Pamiarsa, ring tanggal 14 Juline lintang, kamargiang upacara mapepada wewalungan ring Pura Mandara Giri Semeru Agung. Upacara inucap pinaka eedan karya Tawur Agung Labuh Gentuh Panca Wali Krama ring Pura Inucap. Manut Manggala Karya Cokorda Arta Ardana Sukawati, upacara pacang kamargiang antuk nglaksanayang pamelastian Ida Betara rahina Soma tanggal 15 Juli magenah ring Segara Watu Pecak Lumajang. Upacara melasti kapuput olih pitung diri sulinggih. Sarana sane kawigunayang inggih punika kebo tigang ukud, suang-suang aukud ring ayaban Ida Betara, pamendak Ida Betara miwah anggen pakelem. Puncak karya kamargiang nepet rahina Caniscara Pon Sinta tanggal 20 Juli. Ida Betara nyejer salami 15 rahina, kalanturang antuk ngaturang bakti matetingkeb tur Ida Betara ngluhur ring tanggal 4 Agustus warsa 2024. KMB Bali Post nguningayang.